Seid ihr da? Der Koffer wird geöffnet und die Geschichte ist da. Comment le ciel est devenu grand. Conte Apache, adapté par Séverine Vidal, illustration de Cédric Abt. Wie der Himmel groß und weit wurde. Märchen der Apachen. Erzählt von Séverine Vidal mit Bildern von Cédric Abt. À cette époque, le ciel était trop bas. Les nuages n'avaient pas assez de place pour se promener. Ils étaient bien rangés, serrés les uns contre les autres. Sous le ciel trop bas, ils râlaient. Vor langer, langer Zeit hing der Himmel sehr tief. Die Wolken fanden nicht genug Raum, um frei am Himmel zu ziehen. Sie waren eng aneinandergereiht, eine um die andere. Aneinandergepresst unter dem tiefen Himmel schimpften sie und stöhnten. Les arbres ne pouvaient pas grandir librement. Quand leurs branches se cognaient au plafond du ciel, elles continuaient alors à pousser dans l'autre sens. Sous le ciel trop bas, il pleurait. Die Bäume konnten nicht ungehindert in die Höhe wachsen, stießen ihre Äste an die Himmelsdecke, begannen sie in eine andere Richtung zu wachsen. Unter dem tief hängenden Himmel weinten sie bitterlich. Les oiseaux ne pouvaient pas voler tranquillement. Ils virevoltaient entre les nuages et les branches des arbres en essayant de les éviter. Sous le ciel trop bas, ils se plaignaient. Les hommes et les femmes ne pouvaient pas se tenir debout. Die Vögel konnten nicht mehr frei und ruhig durch die Luft segeln. Sie mussten zwischen den Wolken und Baumästen, die ihnen den Weg verstellten, hindurchzirkeln. Männer und Frauen konnten nicht mehr aufrecht gehen. Ils avançaient en pliant le dos, en regardant leurs pieds. Ils ne voyaient pas où ils allaient. Sous le ciel trop bas, ils tombaient. Sie gingen mit gebeugtem Rücken, mit Blick auf ihre Schuhe. Sie sahen nicht mehr, wohin sie ihre Füße trugen. Unter dem tief hängenden Himmel fielen sie hin. Les enfants étaient les seuls à ne pas râler, à ne pas pleurer, à ne pas se plaindre. Ils marchaient bien debout et la tête haute. Ils pouvaient regarder où ils allaient sans se cogner. Mais ils savaient qu'en grandissant, ils auraient les mêmes soucis que leurs parents. Ils devraient alors se plier en deux pour se promener. Die Kinder waren die einzigen, die aufrecht gehen konnten, nicht weinten und sich beklagten. Sie marschierten aufrecht und mit hoch erhobenem Kopf los. Sie sahen, wohin sie gingen, ohne sich den Kopf anzustoßen. Aber sie wussten auch, dass sie, wenn sie groß wären, die gleichen Sorgen wie ihre Eltern hätten. Auch sie mussten dann ihre Rücken beugen, wollten sie spazieren gehen. Un soir, tous les enfants se réunirent pour trouver une solution. Partons ailleurs, là où le ciel est plus grand. Le ciel est trop petit partout, cet ailleurs n'existe pas. Au contraire, creusons des galeries et vivons sous terre. Non, c'est trop sombre. Il faut trouver une idée plus lumineuse. À ce moment-là, un des enfants arriva devant les autres, traînant derrière lui de très grands poteaux de bois. Eines Abends versammelten sich alle Kinder, um gemeinsam nach einer Lösung zu suchen. Machen wir uns doch auf die Suche nach einem Ort, an dem der Himmel hoch und weit ist.
Der Himmel hängt aber überall tief. Diesen anderen Ort, den gibt es nicht. Ganz im Gegenteil, graben wir doch weite Gänge und leben unter der Erde. Nein, da ist es doch zu dunkel. Wir müssen eine hellere Lösung für uns alle finden. Ich habe eine Idee. Warum heben wir nicht einfach den Himmel hoch? Die Erwachsenen, die an der Versammlung der Kinder teilnahmen, mussten laut und immer lauter lachen, was ihnen schon seit langer Zeit nicht mehr geschehen war. Voilà mon idée. Nous allons relever le ciel. Les adultes qui assistaient à la réunion se mirent à rire et rire encore, ce qui ne leur était pas arrivé depuis longtemps. Les enfants firent comme s'ils n'entendaient pas les rires moqueurs de leurs parents. Die Kinder taten so, als ob sie das ungläubige Lachen ihrer Eltern gar nicht hörten. Par petits groupes, ils levèrent les immenses poteaux vers le ciel et s'encouragèrent en chantant. « Vas-y, ciel trop bas, relève-toi !»« Vas-y, ciel si petit, grandis !» Ils poussèrent encore, usant de toute leur force. Hélas, le ciel ne bougea pas d'un cil. Il restait petit, bas et tout gris. Les nuages, les oiseaux, les arbres se désespéraient, les adultes se moquaient, les enfants poussaient les poteaux vers le haut, mais rien n'y fit. In kleinen Gruppen begannen sie, große Pfähle in den Himmel zu stoßen und sangen dazu: Verschwinde, tiefer Himmel, mach dich davon! Vorwärts, kleiner Himmel, werde groß und weit! Sie stießen und stießen mit aller Kraft. Der Himmel aber bewegte sich nicht. Er blieb schwer, tief und grau. Die Wolken, die Vögel, die Bäume waren traurig. Die Erwachsenen machten sich über die Kinder lustig. Und die Kinder, die stießen und stießen ihre Pfähle in den Himmel. Aber nichts geschah. Le lendemain, les enfants revinrent avec des poteaux plus longs, plus solides. Ils chantaient, ils riaient, oubliant les adultes qui essayaient de les décourager. Ils recommencèrent à pousser, pousser encore, pousser toujours de toute leur force d'enfant. Rien n'y fit. Hélas, le ciel ne bougea pas d'un cheveu. Il restait petit, bas et tout gris. Après une bonne nuit de sommeil, les enfants se remirent au travail, toujours optimistes, sûrs qu'ils allaient réussir. Am nächsten Tag kehrten die Kinder mit noch längeren und stärkeren Pfählen zurück. Sie sangen, sie lachten, sie hatten vergessen, dass die Erwachsenen sie hatten entmutigen wollen. Sie begannen von neuem zu stoßen mit aller Kraft, noch stärker zu stoßen. Aber nichts tat sich. Am Himmel bewegte sich nichts. Er blieb schwer, tief und ganz grau. Nach tiefem Schlaf in der Nacht machten sich die Kinder am nächsten Morgen wieder an die Arbeit, immer noch guten Mutes, überzeugt davon, dass sie gewinnen würden. Mais encore une fois, rien n'y changea. Les parents ne riaient plus du tout. Ils s'étaient mis, eux aussi, à y croire un peu, à espérer. Aber auch diesmal geschah nichts. Nichts änderte sich.
Die Eltern lachten nicht mehr, denn auch sie hatten langsam begonnen, an eine Veränderung zu glauben. Le quatrième jour, les enfants arrivèrent avec des poteaux encore plus longs et plus solides. Ils poussèrent encore, tous ensemble, en hurlant de tout leur cœur. Vas-y, ciel trop bas, relève-toi. Vas-y, ciel si petit, grandis. Voyant que rien ne bougeait, pas plus aujourd'hui qu'hier, les nuages, les oiseaux, les arbres se joignirent à eux et les aidèrent. C'est alors qu'un cri énorme retentit, un immense cri du ciel qui grandit d'un coup. Am 4. Tag trafen die Kinder mit noch längeren und stärkeren Pfählen ein. Sie stießen und stießen alle zusammen und aus voller Kehle gemeinsam rufend: Verschwinde, tiefer Himmel, mach dich davon! Vorwärts, kleiner Himmel, werde groß und weit! Als sie sahen, dass sich immer noch nichts bewegte, eilten die Wolken, die Vögel und die Bäume den Kindern zu Hilfe. Nun aber ertönte ein enormer Schrei, ein riesiger Schrei des Himmels, der plötzlich zu wachsen begann. Sous leurs yeux, le ciel se souleva. Les branches se libérèrent, les nuages dansèrent par-ci, dansèrent par-là. Les oiseaux se mirent à voler loin, à voler de toutes leurs ailes, sans se cogner aux nuages et aux arbres. Unter den Augen der Kinder, der Vögel, der Bäume und der Wolken erhob sich der Himmel. Die Äste reckten sich in die Höhe, die Wolken begannen zu tanzen und die Vögel flogen frei mit weit ausgebreiteten Flügeln hin und her, ohne sich an den Wolken oder den Bäumen zu stoßen. Depuis ce jour, le ciel est bien en place. Après avoir remercié leurs enfants, les adultes se redressèrent et marchèrent debout, la tête haute, en regardant où ils allaient. Mais le plus merveilleux arriva le soir même. Seit diesem denkwürdigen Tag ist der Himmel hoch und weit. Nachdem sie sich bei ihren Kindern bedankt hatten, richteten sich die Erwachsenen auf und begannen hoch erhobenen Kopfes zu laufen. Und sie sahen genau, wohin sie gingen. Das Allerschönste aber geschah an diesem Abend. Lorsque le soleil se coucha, au moment de la nuit bien noire, le ciel troué par les poteaux des enfants se mit à briller de 1000 feux, à scintiller. Tout le monde observa ce spectacle magnifique. On aurait dit que le ciel leur disait merci. Als die Sonne unterging, als die Nacht dunkel und schwarz wurde, begann der Himmel, durchstoßen von den Pfählen der Kinder, zu schimmern und zu funkeln. Alle bestaunten das wunderbare Feuerwerk. Man hätte glauben können, dass sich der Himmel damit bedankte. Dans chaque trou, il y avait une étoile. Durch jedes Loch aber schimmerte ein Stern.